Hello Mising, ngo appíngém kumpasudung, ngo Rakesh Morang. Ngo silo Yamnolasang gídak, ngolukké kakoyo Mintu Doley. Ngo supak bolopé gítokdak, odokké réngam nolu video sém skip mapé katíl lutoka. To finally guys, supak ngolu gípítobo. Sé okum dé, élé gari dung. Sé kaatoka, gari sém kapé kangkanpé ojayam na matak. Tengmangara, mopulu mane adindam, tegewo. Odokké oyingém sin apiném appíngém kéngabla dung, kaatoka. Kaato. Édé mamla dé milíkta. Tokunggelam, odokké supak midém supak runggap dubo. Odokké supak gari dé duglendakbo, ngolu ukum télé dung, nanyi oyo bí, supak bím duguk sukol gídak. To finally guys, supak gate dém sin mopun takbo, élé. Nagri bolokké, Moni bíin gípílung. Hi émto Moni. Hi. Na gípídung ni. Ngolu ho okko makeup gídung a? Kako yo ké midang i. Moni bíin supak gípíldung. Oke, élé Tita bulu. Hi, Tita. Odokké ako sém kaatoka, sé adiném piece bonaila dung kaato. Tak saglen nama tak, odokké alu guti oying dé mixer tak. Odokké kako yo bílang nanyi yo bí supak ukum télé dopé gísaibo, sé kaatoka. Oi, bu lakke dé, na lakke dé. Sé kaatoka kapé ír pongkurpé lasa doji. Sé supak kako yo bí, nanyi yo bí, kongge moluk ladung. Oyo, silo anu Yamnolasang kapé mésuda? Sennong nyanyi mé kalík sula aipé mépola yamdang lala lasanam sa aipé mépola. Onok pori aru mépola ngo ngokké bíro bírmang amoying né appíngé kadum mudum sunam sém hinte mépopé kangkanpé ibo gobo namsok loi ngo aipé mépola. Aru sémnyang aru mépoyaném pain ngo mésunga. Nanyi. No, kapé mésuda? Ngo supak tangmé tatpoyé, oyo yamang lasala bí kapé mésuda? Tang, no oyo yamang pala Kapé mésuda? Mépodakkon. Kapé mépoda? Kapé asina ngok mérama dai kabo. Daktok Debera bokké ngoluk tato akosin gísadung, bímsin tatpoyé, ajjoko. Tato, aila gípídung? Aila gípídung. No silo anu yamang pala kapé mésuda? Asin je, ngo okum sém kangkanpé palel dobo pana ko pamílo. Émna ngo airupé asin je mél dungai. Aru émote ngo airupé mépolukdung. Asin aje kísaklukdung. Édé nani oyo bulu. Odokké édé kaka oyo bulu. Dodu tudu bo bulu. Video sém skip mapé. Odokké ngok gan monam dé kapé idagaji, réngam nolu comment box do jonai líkbila. Video sé kapé ikaji, réngam nolu comment box o jonai panamém ajukoin mikkan suyoka. Odokké ngok channel dém, Rakesh Morang Official channel dém, like, share, comment aru channel dém sin subscribe bilang. Ha, débong réngama. Mising réngam hírroi.